Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 7 sya mũthenya. Nĩ na wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa mũsyaĩĩsya ũmũnthĩ wa kwambĩlĩlya matukũ 25, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2025. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana komishena nzamanĩ ya ũthũkũmi wa mbunge PSC Johnson Muthama nĩwavũthĩĩsya ndeto sya kana ve na mũaanĩko ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Aiweta kana kwa oyu vai mũtongoi wĩna ngusanĩsyo na ũngĩ, na kĩla kĩvo nĩ ũthasyo wa kĩdemokrasia na mawoni na mayaĩlĩte kwoswa ta mũaanĩko. Muthama nĩwendaa Akenya methĩwe na wũmĩĩsyo nginya ĩvinda ya ũteti yĩvike, vala ĩngĩ wooneka vanene aitũla mũtĩ ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe vo Ũkamba, aiweta kana nĩ ĩvinda ya mbee kwona kĩwanza kĩyakwa kaũntĩnĩ ya Kitui vamwe na kwakwa kwa silanga wa ũmaa ũla ũkwamĩte kwa ĩvinda yĩasa. The unit of the Kamba community is there. Nothing has happened with that. But let people not mix the unity with the democracy. And that is allowed by the constitution. And the freedom of speech, because that is the most important thing. So when you talk about unity, there is no Kamba who is fighting another Kamba. There is no one who is chasing the other one. The only thing that I can say is there is different opinions when it comes to decision making, and that is not disunity. We have 2.5 years to the general elections, and a lot of things will happen before 2027. So this is the right time now to decide on where to go, because there is no election that is taking place. And if you are asking me whether I will be able to campaign probably with the proposed presidential candidate from Ukambani, this is not the right time to talk about that, because many dynamics will take place, and that decision will be made at that point. And you know, good politicians, they don't prepare with a very long time to take that on where they will be going. But they wake up and they make their decisions. The way I woke up and I decided it is Ruto, and they took over the leadership in this country. That is how you make decision in politics. Well-prepared politicians, they don't get worried and they don't get to feel threatened by any kind of situation. But when they wake up at the right time, they do politics and they get what they want. Not worried from 1963, there is no stadium that has ever been constructed in Kitui. You are talking about the one that was started 6 months ago. At least you can see something going on. So where were they in 1963? What happened? I think you better be worried with that and ask yourself, are we going to be able to recover the lost time under those leadership? Then come to me. When did Umaa Dam start? Did it start when Ruto became the president? When did it start? Was there a minister when he started of water? Yes. Where did that minister come from? Here. How many years that person was a minister? 10 years. What happened with Umaa Dam? But I can say this, Ruto has undertaken to complete all unfinished projects that were started by any leader in this country, because it belongs to Kenya. Kũngĩ nĩ kana asikovu mũnene wa makanisa ma ABC, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwathuthya ayumbe ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ woo na ũkava wa executive nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Nake mũyumbe wa Machakos Town, Caleb Mule Mutiso, nĩwamenda ekali ma ĩlembeta ya Ũkamba kũkwata mbau silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ, aiweta kana noyo nzĩa yoka kĩsio kĩĩ kĩtonya kũkwata maendeeo. Executive yalea ũthũkũma nesa na assembly, tũkavĩta mana. Endai mũseũvye mũtũseũvĩsye ndĩsĩ tĩĩka ata. Ĩvinda yĩĩ nĩ ya ĩsũvana. Ekai nĩmũtavye, nyie mũndũ ũla nĩsĩ wĩsĩ siasa etawa Raila Amolo Odinga. Akilasya amoka ethĩa kĩvĩla ĩkyathi, akona myaka 5 nĩkũthela twĩ mbevonĩ. Akathi ũu akethĩla ta wathi kyoo, na ailika vaya nthĩnĩ aũnjesya ona maumaala. Na vathi ũu nĩ handshake nĩ mali. Na yathi swa. Nĩendaa Kĩsimo, o ne airport, ngĩlandi ngamba ũkũlya, "Ĩĩ, no ĩla ĩnatwaa kana nĩ kyaũ?" Na wekalĩte opposition ĩvinda yingĩ, lakini nĩwĩsĩ siasa. Akamba tikekale ti corrupt, tũkeawa tĩ ngya ng'endu. Ũkw'a nĩnesie ĩthĩa weteele nũkusaa. Weteele. Weteele ndakusaa. Mchungaji, tĩyĩeteela, tweteele kĩndũ tũtesĩ. Tĩlika silikalĩnĩ ĩla ĩvo tone sitima. Teteela ũkwona sitima. Teteela ũkwona lami. Nĩnĩneenete na mũsumbĩ lelũ wa kuma Makaveti kũvĩta nginya Iũnĩ kwĩsĩla Kyangala tĩkĩe lami. Atongoi ma makanisa na Aklĩsto onthe nĩmendeka kũũngama na ũlũmu na kũkitĩa ũtongoi mũseo ũla ũtonya kũtethya mwene nthĩ. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi kuma Masinga, Professor Joseph Nzioki. Aineena na ene nthĩ kanisanĩ ũmwe wodi ya Kĩvaa, Masinga, vala ĩngĩ wathingĩlĩla kana atongoi ala asakũe nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na wendi wa kwĩka nesa na kũmũthũkũma mwene nthĩ. Na ningewaomba sana wale wachungaji na watumishi wa Mungu na nyinyi Wakristo ambao mko hapa, ningewaomba mkuwe mstari wa kwanza kupigania uongozi mzuri. Kenya yetu inahitaji viongozi ambao wako na maono ya kusaidia wananchi. Na wakati nimekuwa hapa, mimi nimeona mfano mwema kutoka kwa mchungaji wetu. Hati mchungaji anasema watoto wanarudi shule na anawashughulikia, hawaombei tu na kuwaambia endeni. Anawashughulikia, anawapea sabuni, anawapea kalamu. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba yeye anajali hawa kondoo. Na hivyo hivyo, wale viongozi ambao mnawachagua wakapate kuwawakilisha kule mbungeni, kule county, kule State House, lazima muhakikishe ya kwamba ni watu ambao wako na nia njema, nia ya kuwatumikia nyinyi. Ene nthĩ ma kuma maũtũi 26 kaũntĩ ya Kwale nĩmakũlya silikalĩ nene ĩlikĩlĩĩle na kũmetaana ĩtina wa kũvenwa kĩtheka kya eka mbee wa 8500. Ene nthĩ aa meteta kana kivũ wa tene ũla watiwe nĩ thayũ nĩwavĩndũĩte mavalũa ma kĩtheka kĩĩ kuma kwa ĩsyĩtwa ya Ndokata Ranch Company na kũkĩta Macnon Road Ndokata Ranch vandũ va ĩsyĩtwa yĩla mew'anĩte ya Samburu Duruma Ranch, na kũkũna ũlũsani nĩ kana andũ ma mũsyĩ wake maunĩke nemo, vala yu menda silikalĩ ĩve ĩtheka lease ya kĩtheka kĩu. Mabwenyenye hao wakatudanganya, wakatuchukulia hekta 45,600. Na sisi wenyewe hapa tumekataa. Huyo kutoka alikuwa anasema kwamba tuna nani, tunatoa lizi. Hiyo lizi ambayo haiishi. Na mashamba bado yanaendelea kuchukuliwa. Kutoka imeanza Dokata Ranch mpaka imeingia vipande vingine ambavyo wanaviingiza hapo ndani ili kutunyanyasa. Kwa hivyo hatutaki na shamba yetu. Kutoka mwaka wa nani, mwaka gani ule? Hapo ndio tulikuwa tunakaa katika shamba yetu ile. Naona 74 ndio tulifukuzwa pale shambani kwetu. Ndio. Ni Chuvi Ngalaa. Sasa tulifukuzwa na mkono wa marisasi. Naona tukauziwa marisasi, maskari wakaja wakatutoa pale shambani. Sisi tunashangaa ya kwamba kuna bwenyenye alikuja akanyakua ardhi kutoka Egu, Dokata, Kikobeni, Roka, Gatsakuleni mpaka sehemu ya Sirira. Na huyu bwenyenye ametuchokesha kufikia leo hii. Tunahitaji tupate haki yetu ili tupate mashamba yetu tukaweze kuyamiliki sisi wenyewe. Hiyo mambo ya ardhi kuchukuliwa na bwenyenye, sisi tumechoka, mifugo yetu tutapeleka wapi? Isitoshe, hawa watoto walioko hapa, hii karina yao watakuwa wataishi maisha gani? Tunataka serikali kuu itusaidie. Tumechokana na mambo ya kusukumwa. Saa hii hata kuna watu wengine, nani, watu wa nani, hao watu wa Tsavo wamekuwa sasa, wamekuwa vikwazo, wanashika watoto huko porini, wanawapiga, wanawatesa watoto. Watoto wanaenda kujisaidia, kujitafutia riziki, wanaenda wanawachukua, wanawapora na wanawapiga. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kwa maũvoo asu kuma kwa Lete, amba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ Tala nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa 8 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeana na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 26 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 27 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 28 twĩ Kitui Muli Mall, Noluvambe ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 29 twĩ Masakũ Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 30 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya na tũilika iwanzanĩ nĩ kana timu wa mũvĩla wa maaũ wa Malcom FC nĩmo asindi ma mathaũ ma kelĩ ala meyĩetete vamwe timu sya mũvĩla wa maaũ kuma wodinĩ ya Makĩndũ, kaũntĩ ya Makueni, na mealanĩtw'e nĩ ũmwe wa amũika kuma wodinĩ ĩsu, Isaac Wambua, kwa ĩlungu ya mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo. Malcom FC masindie ĩtina wa kũkũna AIC Kĩsingo mbao 3 kwa vathei kĩwanzanĩ kya Railway sokonĩ wa Makĩndũ, vala aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa mathaũ waeleisye kĩeleelo kĩĩ nĩ kĩkwĩkĩĩthya amũika nĩmakwatene mũno kavindanĩ kaa masukulu meĩvingĩtwe kwa tamu wa kelĩ. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Isaac Wambua, ũla nĩ mwalany'a wa mathaũ aa, aineena nĩwaweta kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya nĩwasiĩĩa amũika malika mĩtuonĩ mĩthũku kavindanĩ kaa meilye mana masukulu me mavinge. Nĩtwa notice kana vena serious improvement kuma ĩla twakũnie first edition. Na promise mbingĩ ila twanengie athaũki kana amũika, nĩtũkwona kana nĩmanengete encouragement nzeo na motivation, makavopea kwĩkala me kũthaũka mũvĩla every time na kwĩka zoezi mbingĩ. In so doing, bearing in mind kana mũika nũlikĩte mũno into drugs, imwana isi sya mũika ila sivingĩte sukulu mavindanĩ ta asu kana ta oyu, ĩvindanĩ yĩĩ yonthe meũprepare ĩvinganĩ meteele kũka ũthaũka tournament yitũ kana league yitũ, me very busy kĩwanzanĩ. So, nĩtũtonya kwasya kana nĩtwa observe, ĩvindanĩ yĩĩ mainalika into drugs, menetha me exploited katika drug countries. Nzikaĩonĩ sya kwĩkĩthya maseso ta aa nĩmaĩla silikalĩ sya kaunti iendeka kwĩkĩthya iwango sya iwanza nĩsyaĩlw'a. National and the county governments maybe to do some improvement on the fields because some of them are not well maintained, they are not well leveled. So, wakijaribu at least kuzilevel vizuri, tutapata the injuries mingi hatujapata. So, I'm encouraging all the leaders, starting with the county government and the national government, more so the MCAs, waangalie zile viwanja more so in Makindu ward zenye ziko na shida mingi, wazilevel tu zikuwe sawasawa, na tutashukuru juu sisi tumejitolea kusaidia vijana. Ndeto ila syakwata mbau nĩ athaũki ala mekonya mathaũnĩ aa. Imekuwa poa, tumeshinda, imekuwa dope, na operation imekuwa sawa, everything imeenda under control, hakujakuwa na vurugu, mashabiki wame maintain discipline pia. Malcom pia wanataka more support. Support ya kwanza yenye tunataka hii uwanja iwekwe turf. Hii uwanja tumecheza nayo vumbi, vijana wanatoka hapa. Kwanza ukiangalia mayouth, hao academy ni wengi, wanaendelea kugrow. Wanacheza hapa, wanapata matimu. So kwanza, kitu ya kwanza ni tutengezewe ground. Hiyo ndio itakuwa support kubwa sana kwa gava yenye tunafanya hapa Makindu Ward. Sports sasa hapa Makindu Ward tuko juu na tuna need more resources.